Цӏухура, Мяхӏячкъала. Ассаламу аьлейкум, иб шаму вахтнан хайир ибши радио кипехъури гьюрматлу юлдушар. Дагъустан Республикан глава Рамазан Абдулатиповдин адреснас къуллугъчиринавай аьрзар-ферзар гъавб давамшула. Муражари республикан главайнавари ихтиярар тувунай Алибег Алиев агъул райондиз гъушни. Алибег Алиевдин динагъ ягъбан метлеб мялумдару касди йишан руководитель Юрий Исмаиловдиллан дибикӏнай аьрза вуи. Юрий Исмаиловдин агъул райондиз регьбервал туври жара дапӏнай шуббупи вахт гъяб гьура. Гьаму вахтнан арай дугъучан авамвали, фикирсуз политика гъафбинди йишан халкьдин яшайишдинна экономикан гьал лап искӏан дережадиз дубхуна. Гьаму гафарилан кӏеб гьура Рамазан Абдулатиповдин адреснас дибикӏнай чан кагъаз мялумдару аьрзачи. Аьрзайн ахири агъул халкьури къулдиз игна. Хъасин чан аьрза думу касди чпин райондин руководителри тийиту гъалатӏар паяриз пай дапӏна. Агъул райондиз гъушу Алибег Алиевди аьрзайян са кьадар пунктар учдухьнайдарин улихь гъурхни ва улхуз гаф Юрий Исмаиловдиз тувни. Дагъустан Республикан главайнавари ихтиярар тувунай Юрий Исмаиловдикан районди ватандашарин яшайишдинна экономикан дережаза аббан бадали ахиримжи йисан гъапӏу ляхнин отчёт тӏалаб гъапӏни. Му райондиз гъяббан метлеб аьрзачи гъибикӏу аьрзаси райондин руководителарин ва жамаатдин арай диалог тяйин апӏуб вуи. Райондин руководителихъди улхбар аббан кьалахъ Алибег Алиев дулдуг кӏуру гъулан жамаатдихъди гюрюшмиш хахьну. Гъушни ва межлис тешкил гъапӏни. Ду межлисна улхуз скӏунди халин ватандашари хилар за апӏури гъахьну. Амма дурар чпин райондин главайиз чухсагъул мялум апӏуз за апӏурай хилар вуди гъахьну. Саспидари чпин гъула цӏийи ФАП тикмиш дапӏна. Тумундари бицӏидарин багъ кӏури райондин руководителиз чухсагъул мялум апӏурай. Ахтармишар гъахурай вахтна райондин финотделин гьайатди жюрбижюр йисари списать дапӏнай юкьуб цӏийи автомашинар дийгънай. Му месэлайн гьакьнан ахтармишар духну, Мяхӏячкъалайиз отчёт хътапӏуб райондин прокуратурайикан тӏалаб гъапӏни. Райондин ватандашари агъул гъула банк тӏапӏуб ккун гъапӏни. Кьалахъ гьадахьну гъяйиз улихьна Алибег Алиевди му районди дериндиан ахтармишар духну ккунду фицики цӏа, ктарш, кумшлуб, мутмундар кӏури гъапӏни. Герейхан жамаатдин хутӏлари шит тувру къанавди 740 гектар жилва шуббуб гъул шту кӏауз мумкинвал а. Къийин йигъан гъулан мяишатдин пишикрари думу къанавди айиштун кьадар цӏиб аббин зегьмет зигура. Вари ляхин гьадди а ки, му къанав къайдайи дёрхьну ккунни идарайи улупнайи вахтна раст дапӏну ккунни ляхнар вахтнинди кӏулиз адагъундар. Чан вахтнинди кӏулиз адрагъу ляхнари аьдат вуйсиз саб вахт алдатбан кьалахъ инсанариз гзаф кьадар къулайсузвалар хуру. Гьаму дюшюшра гьад му жиргейик капӏ хъра. Майдин 19 йигъан Мяхӏячкъала шари 19 июндиллан 2024 июндиз Якутскийи хьускайи юкьвар дисбан вуи Урусатдин чемпионатдин улихь республикан сборный командайн кӏунин тренер Сажид Сажитовди ва олимпиадан дережайн судья Убайдулла Османовди пресс-конференция кӏули гъубхуну. Сажитовди ва Османовди Дагъустандин ва Азербайжандин юкьвар дисбан вуи командирин арайи улихьнаси Левашее гъабки гюрюшдиз заан кьимат тувну. Гзаф кьадар журналистарин суалариз жавабар тувни ва команда думу гюрюшиз фици гьазуршулаш ктебни. Вари Урусатдин вари халкьарин арай гъабхьи турнири гъалиб гъахьи ва Якутияз гъяуз дих дапӏнай 42 спортсменарикан 34 спортсментӏан динагъ ягъидар. Билал Маховди Германия чан сагъламвал ужа апӏура кӏуру улхбара гьакьадар вуди гъахьну. Гьадихъди алакъалуди духхан му талитари иштирак хьуз хьибдар. Къвери йисан хьускайи Ярыгиндин талитари Билал Махов иштирак хьуз мумкинвал а. 19 майди Расул Гьамзатовдин чӏунахъайи милли библиотекайи бицӏидари гъизигу шиклар ва дурарин хилари инди гьазур гъапӏу уюнжагъар Масутовбан рагьимлувалин серенжем кӏули гъубшну. Му республикан уьлчмейнди гъубху серенжем тешкил гъапӏуб Дагъустан Республикайн зегьметнан ва яшайиш улихь гъафбан министерство вуи. Выставкайиз республикайн жюрбижюр пӏипӏари эрлемиш духьнай бицӏидариз ва хизандиз куьмек туври идарин варитӏан ужу дарсдар ляхнар адагънай. Гьаму выставкайи Масутову шиэрихъ къазанмиш гъапӏу пул «Забота» кӏуру фикрин ками бицӏидарин хал-интернатдиз ва гьацира майиф бицӏидариз куьмек вуди хътапӏиди. Кӏвайна апӏурача думу хал-интернатди варжна хьур бицӏири чпин сагъламвал за апӏура. Думу алверин выставкайиз республикан халин чиновникар адуфнай. Гьадарин арай Дагъустан Республикайн правительствайн сарпи заместитель Анатолий Къарипов ва республикайн зегьметнан ва яшайиш улихь гъафбан министр Малик Багъниев вуи. Кӏвайна апӏурача выставка июнь вазнин 15 йигъаз давам хьибди. Дагъустанлуйири Лиссабонди «Лезгинка» 6 гъабну. Чемпионатдин лигайин УЕФА-йин финалин матчдиму 6 апӀуз мумкинвал «Газпромдин» компании тешкилдапӀнайи Португалияз чипин устадвал улпуз вари халкьарин форумдин делегатарихъди душнайи «Сарикъум» кӀуру ялхъунарин устадаринна алабхъуну. Форумди 10 хьуб уьлкирян дуфнайи 90-дилан-зина баяр-шубари иштираквал гъабну. Хъа Урусатдяндина ихь футболистарихъди сатӀиди «Сарикъум» кӀуру ялхъунарин жигьил ансамблра гъубшнийи. Лиссабонди дурари гьаракатнан, игитвалин лап четин гьаракатар айи «Лезгинка» 6 гъабнийи. Ихь ялхъунарин устадар тамашачийри гурлу гарччинивинди къаршиламиш гъабнийи. Ахиримжи хабрар тувну кӀудубкӀунча.